Tere hea ja mõtlev Nõmme raadiokuulaja. Minu nimi on Kertu Luisk ja te kuulete saadet Vabaduse hääl. Järjekorra numbriga 28. Kas me usaldame elu? Päriselt usaldame. See selgub siis, kui asjad lähevad justkui halvasti. Kui oleme olukorras, kus meie ees on võimalus kogeda suurt valu, kuigi jah, mina olen näinud seda teed, et mis iganes situatsioon on, siis ma laotan oma peopesa enda ette just kui menüülehe ja ma otsustan, kuidas ma reageerin, mida ma kogen, mida ma sellest situatsioonist enda jaoks võtan. Aga kui on see tunne, et see on lihtsalt nii valesti kõik ja ei suuda mõista, miks, isegi kui see menüü on ees, kuidas nüüd reageerida nii, et kõik just kui töötaks minu kõrgemaks hüvanguks. Iseasi oleks, kui elaks teisi prügina koheldes ära kasutades, siis saaks toimuvat pidada karmaks. Aga kui oled pidevalt tärkvel, hoidmas oma meeled puhtana, jälgimas, et ei teeks ülekohut, kogeda siis valusaid tagasilööke ja ikkagi elu usaldada, see on usaldamise meistriklass. Ja kui osavad me selles klassis oleme, seda näitabki meile elu ise. Võib ju elada vaimus, et tuleme siia kogema, kasvama, võtta kõike lihtsalt kergusega ja avasüli, kõik ebameeldib hinnata pahalaste pahadeks programmideks, aga kõike siiski kogeda ja kasvada siiralt, valutult, avatult, väga ilus jutt ju, aga päriselt. Ja vahepeal võib sellele lainele küll mõneks ajaks sattuda ja tunduda, et see ongi nüüd see vapustav seisund elada, kuni see laine su valusalt maha viskab. Iga kord saab tagantjärgi tarkusena küll selgeks, et jah, oleks võinud rahus usaldada, aga maine elu on seotud ajaga ja ootaja aeg on pikk. Vahepeal tundub, et olukorrad, mis viivad sügavamatesse arutlustesse iseendaga tulevadki siis, kui suhe iseendaga on muutunud pinnapealseks. Ma tean, mu mõistujutt võib tunduda kummaline, aga mõnikord just mõistujuttudest on enim abi, sest saad nii-öelda lüngad ise täita vastavalt oma olukorrale. Meenub üks lastele loetud muinasjutt nõiatüdrukust, kes pidi peale ema surmade abisaajad üle võtma. Temal olid aga muud huvid ja ta eneses mitte mingit nõiavõimet ei näinud. Inimesed aga olid harjunud muredega nõia juurde käima ja ruumi ametist loobuda polnud. Läks tüdruk oma murega siis eakama targema naise juurde külas, kes lausus: ära muretse, räägi neile ükskõik mida, küll nad ise endaga seonduva mõtte juurde panevad. Ja see toimis. Mina näen, et meil kõigil ongi enda sees vastused tegelikult olemas. Aga mingi usk välistesse enesest targematesse hoiab meid tagasi. Ei lase saavutada tugevat sidet suure tõega, endas oleva allikaga, kus kõik on tegelikult juba olemas. Aeg möödub ja meie muudkui kasvame, kui seda lubame, ja kui ei luba, siis meid nii-öelda sunnitakse kasvama. Aga informatsiooni, mille me sel teel omandame, jätame enesesse kui millegi, mis näitab meie väärtust. Üha enam tunnen, et see on lõks, sest meie tegelik potentsiaal on kogu aeg kasvada ja olla avatud üha võimsamale tõele, sest allikas annab meile ka täpselt nii palju, kui meie oleme päriselt suutelised vastu võtma. Ja see, mis meid seal ees ootamas on läbi meie enese kasvamise, see ei pruugi üldse olla toetatud meie nii-öelda vanade teadmiste poolt. Olen lugenud huvitavad read: unusta kõik, mida tead, ja saad aru, mis tegelikult toimub. Ja see võiks kehtida ajas niimoodi kogu aeg. Lased pildi nagu puhtaks ja vaatad, mis esile tuleb sinu enda seest vastustena. Need sellised sügavalt enesesse minekud läbi kriitiliste situatsioonide, kus rahu saabub vaid täielikus alistumises, siin ei ole ruumi enese pettusele. Ainult puhas avatud olek laseb tulla vastustel, mis on ette nähtud läbi tulema. Kui hakata nende taipamiste endast välja kasvamistele vastu võitlema, sealt maalt algab kogemuse valulik avaldumine. Sõda ise enda vastu. Poliitmaastikul näen selliseid enesepetjaid palju. Nad peavad sisuliselt sõda ise endaga. Sellest ka neid ennast kahjustavad otsused, mis näiliselt tagavad neile heaolu, aga suures pildis nad ohverdavad enda ahnusele ja pimedusele. Ma
ja ma ei saa öelda, et ma neile kaasa tunneks. See on nende valik, ja mitte teadlik, aga ikkagi valik ja ka vastavad tagajärjed. Kes siin pahandasid, et mis kultuuri pealin, mis kultuur see veel on, mida need samused otsustajad meile siia siis kokku veavad, suudlevad mehed ja habemega naine, noh, ma ise ka ju pahandasin tegelikult korduvalt. Aga see tõetera seisneb siin selles, et kultuur on kultuur, ka siis kui tegemist on surmakultuuriga, meil tuleb lihtsalt rahu säilitada ja ise valida teadlikult elu. Ja seoses surmakultuuri, surmakultusega, mitte väga ammu käis sirkus vedada tanki mööda Eesti linnasid. Tol korral esitasin siin selle linnale vastava teabenõude ja tõin välja, et tegemist on sõjamaagega, inimeste hirmutamisega. Ja olgugi, et need on nende otsused ja nende tagajärjed, siis meil on ikkagi igas hetkes oluline roll selle reaalsuse loomises. Ja kui me tunneme vajadust endast seista suu lahti teha, meil tuleb seda teha. Kui me endas seda sellist tugevat tunnet alla surume, me oleme sama väärsed kui need, kes neid asju teevad. Ja nüüd ma nägin siis uudist. Võru keskväljakule plaanitakse tuua NATO sünnipäevaks tank. Kaitseministeerium tähistab aprilli alguses Võru keskväljakul toimuva meelelahutusliku perepäevaga Eesti NATO-ga ühinemise 20. ning Alliansi 75. aastapäeva, mille puhul on kavas vaatamiseks kohale tuua ka ehtne tank. Võru keskväljakul 2. aprillil pärastlõunaks planeeritud üritusele toovad NATO lahingugrupp ja USA üksus vaatamiseks raske tankitõrje granaadiheitja Karl Gustav, kaks soomusmasinat Griffon, mitmikraketiheitja MLRS ja tõenäoliselt ka tanki Challenger. Lisaks on vaadata käsitulirelvalt ning samuti on esindatud Eesti kaitsevägi ja kaitseliit. Päeva jooksul mängib Briti armee orkester Pipes and Drums, tehakse tehnikat tutvustavaid platsituure, toimuvad mängud ning pakutakse Briti välikokkade valmistatud toitu. Meelelahutuslik perepäev! Vau! Lihtsalt vau! Hämming! Vaadake, naised ja lapsed isad, selliste masinatega tapetakse süütud siviilelanike. See tehnika peaks siis andma turvatunde. Nende protsesside organiseerijate eesmärk on reaalsed füüsilised konfliktid, kusjuures NATO ise on loodud äri ettevõttena. Kogu see kaitseteemas on nii nagu meie meditsiinis on. Jaa, tervishoid! Me hoiame teie tervised täpselt seal, kus on hea meile. Teie lihtsalt virelege ja nuumake meie süsteemi. Ja need inimesed, kellele tehakse seda meelelahutuslikku perepäeva, ongi lihtsalt casualties. Need süütud ohvrid, selle nende programmis. Mis kõik kaitsevõimest saavad rääkida isikud ja organisatsioonid, kelle siht on sõjalised konfliktid, sest see toob neile kasu. Julian Assange karistati rängalt selle eest, et paljastas selliste kaitsjate tegusid. Süütute siviilelanike piinamistest, lastegruppiviisiliste vägistamisteni, tapmisnumbritest ma ei hakka rääkimagi. Sügisel Rootsis konverentsil käies ütlesid kõik ameeriklased, kellega suhtlemad rehvasin nagu ühest suust, et need baasid on väga halvad. Tundsid meile kaasa. Kõik on täpselt nii nagu olema peab, kuni me kuulema oma sisemisi juhatavaid sõnumeid. Jah, keeruline on viibida samas paigas ja sündmustes nendega, kelle juhised tulevad tumeduselt, aga me ei tohi alahinnata oma päris ühenduse jõudu ja loomisväge. See on pinnas, mis laseb toimuvat vaadata neutraalsemalt pinnalt ja kui vaja, siis kas või huumoriga. No, oleme sellises kiiksuga lavastuses. Kui me lähme hirmu ja aastusse ja seda kannatusenergia toitmise teed, me toidame kõike seda õudu, mis toimub. Ja naljakaid seiku jätkub siin maal. Näiteks kui Kalle Grünthal Riigikogus Kaja kritiseeris ja proua selle asemele tõeldusse süveneda teatas. Kuidas naisi siin Riigikogus koheldakse? Oli naistepäev ja minu ees oli üks nõrk, puhk ja asetatud juht, kelle roll on olla juht. Aga ta peab tegelikult täitma laitmatult lavataguste juhtide käske. Kus juures olla nii rumal ja seda üldse mitte varjata, üha enam tundub, et ka see on osa etteantud rollist. Igatahes minu seest tuli koheselt esile tugev tunne avalikult sotsiaalmeedias jagada naised, ärge selliseid naisi järgige. Ja tegingi vastava postituse. Ja nii muudetaksegi naiseks olemist millekski negatiivseks.
Just kui oleks Kaja ebapädevusele viitamine rünnak naiste vastu. Ei ole. Tänu sellele, et ta on naine, ongi ta lollusi üldjuhul siidi kinnastega koheldud. Panna hävituslikku rolli näivitar barbiminister pole juhuslik, vaid poliitiline strateegia, mille eesmärk on Eesti maha parseldada. Naised, ärge selliseid naisi võtke naiselikkuse ja naiseks olemise esindajatena. Pöörake pilk naistele, kelles on kontakt oma väega, kes õitsevad oma naiselikkuses, ei kasuta seda enda haletsemiseks või õigustusena teha rumalaid asju. Naine oma intuitsiooniga on loodud olemagi tark, sest ta toimib kõrgemal sellest süsteemist. Mehed aga loovad meile maandava pinnase. Feminismused ja soolised võrdõiguslikkused on salakavalad nipid, et nais- ja meesenergiat hoida omavahelises lühises vastandumises, võitluses, konkureerimises, et ei toimuks harmoniseerumist, koos vägevalt loomist. Vastastikuse maha tõmbamise, ka ise enda maha tõmbamise asemel, tuleks üksteist tõsta ja sellise loomise tagajärgisüsteem väga kardab. Aitäh Kajale selle eheda näite eest, kuidas naine ei tohiks pisendada naisi isikliku enesekaitse vahendina, eriti olukorras, kus kriitika oli täiesti õigustatud. Ma pole inimene, kes kellelegi 100% loodaks, sest see suunaks mind enda väest eemale, aga me ümber on kogunenud juba vinge kogus neid, keda pean luure kaaslaste vääriliseks. Kajal selliseid inimesi pole. Ta on tööriist, kellest ei hooli mitte keegi või hoolitakse täpselt selle piirini, kuni temast kasu on. See, mida ta selles rollis korda saadab, mida ta sellega endale loob, ma suuremalt ei soovigi süveneda, see ei ole ilus väljavaade. Mitmed mu jälgijad on öelnud, et mina peaksin hoopis meie peaminister olema. Minul selline ambitsioon puudub. Tänane valitsussüsteem on üles ehitatud ämbliku võrguna tihedalt omavahel läbi põimunud imeametkondadega. Sajad tuhanded hoidmas kinni hävituslikest nullväärtust loovatest toolikestest. Meie haridussüsteem selliseid muud kui juurde tootmas. Sellele aparaadile ma lihtsalt ei sobiks. Minu suund oleks panna inimesed päriselt midagi looma, panustama. Tagumikutundide tasustamise nimel kõik ennast rahaliselt poomas. Ma ei saa aru milleks. Kõik lõpuks ju kannatavad sellepärast, sest varem või hiljem selline kupatus kogub valusalt kokku. Kui inimestel oleks oskused midagi päriselt teha, ei saaks neid panna tühi ametitest sõltuvateks, mõjutatavateks. Inimene, kes tunnetab, et ta tegelikult midagi ei loo, on kas või kuklas omaette tunnistanud, et tal on kehvad väljavaated, kui olemasolev koht peaks kaduma. Konkurents täitma väljamõeldud ametikohti on aga või kui tihe. Mulle meenub, kuidas põhikoolis suunati eeskujulikumate hinnete saajaid minema keskkooli gümnaasiumisse. Kolmelised võisid minna ka kutsekasse. Keskkoolis sama lugu. Kui olid paremate õpitulemustega, siis kindlasti ülikooli. Kolmelised ja muidu vaevalised, neil soovitati ametite õppimist. Hetkel mõtlen, oi kui peen mäng. Saata suurema potentsiaaliga inimesed end Rockefellerite süsteemi nüristama, kus olid vähestel on immuunsus säilitada mõtlemise analüüsi võime. Ja siit koorubki välja, kuidas mul nii-öelda lihttöötajatega on sageli rohkem ühist keelt. Nad on sellest mängust eemale jäänud. Lihttöö sõna ise viitab, et tegevus on lihtne, ehk pea on vabam tegema mõttetööd, analüüsima, endaga vestlusi pidama. Palju on mõtlemisruumi töölepinguga seotud näiteks kliimaministeeriumi töötajal. Siiralt usub keegi, et nad näiteks chemtrailide teemal mitte ühelegi materjalile pole sattunud, mis kinnitab selle tegevuse kahju meie tervisele ja keskkonnale. Või 5G teema. Sama lugu. Neil on isegi kiirgusosakond olemas. Ma ei tea, millega need seal tegelevad. Olen ametnike poolt nendel teemadel vaid naeruvääristavaid reaktsioone näinud. Aga kui sul on etantud ainutõde, mille teenimisest sõltub su sissetulek, korteri laenu ja autoliisingu teenindamine, jääb siis palju ruumi analüüsida, mõelda. Kahjuks ei. Tühistamiskultuuri üks funktsioone ongi panna inimesi mõtlemist kartma. See võib pahandusi tuua. Pigem nagu inglise keele tundides sai sadu kordi kuuldud. Listen and repeat. Ehk siis kuule ja korda. Ja just õiges keeles, õiges meeles. Enneks meie hing ja süda on valjud abilised. Mul on teil üks hea näide. Hiljuti oli situatsioon, kus kohalik naine ütles muuseas, et tal tuli poeg koolist paberiga, kus paluti anda nõusolek poisi HPV vastaseks vaktsineerimiseks. Ma küll palju sel teemal ei tea, aga mul oli tugev tunne, et seda ei tohi teha. Olid selle naise sõnad.
Ma küll palju sel teemal ei tea, aga mul oli tugev tunne, et seda ei tohi teha. Mina kiitsin ta tunnet ja kukkusin jahuma dokumentaalidest ja ausatelt meditsiinitöötajatelt kuuldust, kuidas tegemist on steriliseerimisprogrammiga, aga ta peatas mu kiirelt. Mind detailid ei huvita, ma lihtsalt tean, et seda ei tohi teha. Kuigi mu õde on teadlane ja kinnitas, et kui see oleks ebavajalik või ohtlik, seda ei tehtaks. Minust tekis selle ühest küljest, ma olin üli tänulik, see oli minule jälle kinnitus. Siin on mingi vägi, mis meid juhatab kõrgemal sellest tajupesust. Minus aga tekis tung teha suur kampaania, et lapsevanemad oma lapsi säästaksid sellest mürgist. Tagajärjed on juba kaardistatud, dokumentaalidenagi välja antud. Aga miski pani seal samas mulle piduri. Kes kogu COVID-i jura peale ei hakanud kuulama oma sisemist häält või vähemalt kahtlema peavoolu meedias ja meditsiinis, siis see rong on läinud. Mul ei ole mõtet rohkem lärmi teha. Siin saates võtsin nüüd teema üles seoses sellega, et nägin sotsiaalmeedias selle samuse HPV vaktsiini reklaami isa oma kahe pojaga. Huvi pärast vaatasin kommentaari ja trehvasin sellise vaimusünnitise otsa Facebooki leht nimega UPS Eesti uhuunduse peegeldus sotsiaalmeedias kirjeldus. Ära mine uhuunduse lõksu, märka valetajat, uhuundust toetavad kommentaarid kustutame. Lehel käib siis kõva vähi ja vakside bisnise promo ja ongi ainult neid ärisid toetavad, tunnustavad postitused, kommentaarid. Loomulikult käib asja juurde iseseisvalt mõtlemata avalik mõnitamine. Jah, mu plaan on utoopia ja ei realiseeru, aga suht siuke sportlik huvi tuli esile, et kui me saaksime võtta selle gruppi aktivistid ja need, keda mõnitatakse, panna näiteks 50 inimest ühest kooslusest versus 50 inimest teisest, kummas on tervemad, mõtlevamad inimesed. Mul on selline tunne, et kaalukauss on nende uhuude kasuks tugevalt, et oleme siis rõõmsalt uhuud edasi. Ja mitte vähem oluline küsimus. Kellele ja kui palju selle lobitöö ja manipuleerimisest makstakse? Võibolla on see kulu üldse kuskile niimoodi ridade vahel ära peidetud, et on mingi nõunik. Keegi ei tea, mis nõunik, aga ta teeb mingit asja, hästi aktiivselt teeb, rahaliigu kõik on hästi. Mina olen lihtsalt tegelikult kade. Et kellelgi saab olla nii imeline töö ja oi kui uhkelt suur karma kanda sellise mõjutamise eest. Kuigi jah, elame vabatahte planeedil, kõik, mis meiega toimub, saab toimuda meie nõusolekul teadlikult või teadmatuses tehtud valikute alusel. Eksitajad, kes tegutsevad tumeduse teenistuses ja neid otsuseid mõjutavad, on selle teooria järgi just kui vabad. Otsustus jäi ju inimes enda teha. Aga oma mõjutustegevuse tagajärgede osas jääb siiski ka neil vastutus kanda. Isegi siis, kui nad ise on teadmatuses tegutseja rollis. Ja ma kordan, ma ei pea silmas meie kohtusüsteemi. On süsteem, mis ei jäta mitte ühtegi asja läbi vaatamata ausalt inimesele tasumata nii heas kui halvas mõttes ja see on jumalik kohus. Ja aita seal raha tutvusedega tervise tõet. Suures pildis ongi meil alati kaks valikut ja minus tekis vahepeal juba tunne, et maailma kaheks jagunemine on aset ära leidnud, kuni üks une nagu muutis seda. Nägin unes inimest, kes on teinud kõik COVID-süstid, avalikult promonud, kuidas oma lähedasegi süstile viis, ehk töötas kui laitmatu tööriist rahvasüstima õhutamise nimel. Laimas mind tublisti nii avalikult sotsiaalmeedias kui eraviisiliselt inimestega suheldes, et nad minu jagatavast informatsioonist eemale peletada. Kuvas oma klatsimistes mind emana kui lastele ohtliku. Nüüd aga nägin unes, et minu näiliselt heas vormis ol, et see sama muidu heas vormis olev inimene oli kokku vajunud jõuetu peanorus. Ta püüdis oma jutuga minu kaaslast minust eemale tõrjuda, soovitas tal kellegi parema leida, olgu see keegi kas või naisterahvas, kui süres mehe enda kõrval, kes seda rääkis, seisis teine mees tumekogu, kes omas just kui kontrollida üle. Mul hakkas oma nii-öelda vastasest kahju. Küsisin, kas võin käeda südamele panna. Nõusoleku märgina ta tõusis püsti. Kõrval olnud mehe reaktsiooni ma ei jälginud, mind ei huvitanud.
Asetasin käed südamele ja tundsin füüsiliselt valu enda kehas. Pisarad hakkasid jooksma. Huuled läksid valust trampi. Hakkasin palvetega ennast ja teda puhastama. Ärgates oli väga tugev tunne, et pean temaga ühendust võtma, et ta end hoiaks. Surusin seda tunnet muudkui alla. Tegemist on ikkagi ju väga jõulise oponendiga, kuidas ma hakkan talle siis mingit luulut kokku kirjutama sinna, mis mul on hästi tugev tunne, aga tema on lihtsalt siuke, loll. Aga ja üle poole nädala ma suutsin seda tunnet alla suruda, kuni see häiritus seoses selle endas alla surumisega, et seda peab jagama, muutus minu jaoks talumatuks. Ja peale ära kirjutamist langes nagu kivi mu südamelt. Ja ta vastas kiirelt, et tal on kõik hästi. See oleks võinud veel ju ekstra siis mind rahustada, aga lõi hoopis mu päiksepõimiku piirkonda krampliku valu. See on siin natuke südamel, enam-vähem selles kohas, kus ma seal unenas hoidsin kätt. Ja ma kaalusin, kas seda reaktsiooni temaga jagada, aga ma otsustasin, et ei ole mõtet. Hingasin lihtsalt selle valu välja ära ja minu elu läks edasi. Vahepeal analüüsin end, äkki mina ise lähen kogemata hirmutaja rolli, sest minu jaoks informatsioon on lihtsalt informatsioon, aga see, kes seda kuuleb, temal võib-olla ei ole seda menüüd, et kuidas ma nüüd sellele asjale reageerin, kuidas ma lasen sellele end mõjutada, ja siis ta lihtsalt saab negatiivselt mõjutada. Ja selle hirmutamisega ma võin ju inimesi lahti ühendada nende loomispotentsiaalist. Ma küll püüan püsida teadvustajana, et inimestel oleks rohkem, mille pinnalt otsuseid teha, teadlikumalt teha, samas sisestan usku meie endi loomisväkke. Ja see ei ole mingi uinutav muinasjut, vaid tegelikkus, millest meid on sihilikult eemale juhitud, et oleksime kergem saak. Hirm on valik. Me ei peaks hirmu valima, sest meil on võimalus valida kergus, harmoonia ja see sama usaldus, millest ma saate alguses rääkisin. Ja näiteks mina saan inimestelt kirju, kuidas kohe tuleb sõda, küll on soovitatud kiiresti lahkuda, siis on küsitud, mida teha, kuidas koonduda. Ja koondumises ei ole midagi halba, aga selle pinnas ei tohiks olla hirm ja tunne, et ma üksi olen hukule määratud. Iga üks peab olema juba üksi piisav. Alles see pinnas on kandev, et koos saaks midagi luua. Mis puudutab sõjahirmu, siis minu tunnetuses see väljavaade puudub. Jah, mingi kulminatsioon on tulemas. Meie püha kagunurk on pikalt terroriseeritud, kaitsimise ja valmistamise tähel. Ja see jääks muidu kestma. Ja antud juhul tundub, et see lõpeks ongi vaja mingit justkui konflikti. Ja seetõttu kohalikud ongi öelnud, et tuleks juba see sõda. Mina ei tunne, et tuleks sõda, aga just kulminatsiooni hetk on lähedal. Kuidas see täpselt välja näeb, ma ei tea. Mis päriselt toimub ja kuidas meedia seda kajastab, ma ka ei tea. Seda tean kindlalt küll, et need kaks võivad olla öö ja päev. Ühele Eestist lahkuda soovijale ütlesin, et nii-öelda tsunami on ära olnud, hetkel oleme järel lainetuses. Sealt edasi arendasin mõtet, et need, kes saavad aru, mis toimub, aga tunnevad jõuetust, vahepeal ujuvad, püsivad pinnal, aga siis jälle vajuvad hapniku vaegusesse. Ja nii uuesti ja uuesti. Pea pinnal nähakse minusuguseid lainetel surfamas, isegi natuke lõbus on, aga meiega ühineda kardetakse, sest on hirm kukkuda. Olen ise mitu korda kukkunud ja see hirm tänaseks on teadvustatud hirm. Peabki oskama kukkuda ja siis uuesti jalule tulla. Kukkume aga siis, kui laseme selle samuse hirmu programmi oma tasakaalu häirima, oma joondumust õõnestama. Meile programmeeritakse, et oleme siin kannatamas ja surm on kui pääsemine sellest maisest vaevast. See kehtib vaid siis, kui elame lahti ühendatun oma hingest. Sest hing ei tule siia, et me kannataksime. Ta kehastub, et kogeda, kasvada, terveneda. Meile aga seatakse lõkse, mis looksilt lühise. Programmidega on see lugu, et kui sa vana kustutad või asud seda eemaldama oma elust, siis tühimikku sinna ei saa jääda. Kui jääb, tuleb vana asemele või selle mingi analoog. Kui soovid maist elu kogeda rõõmu kerguse põnevusega, tuleb ise hakata programmi üles ehitama. Aitüma kõigile kulluidele. Ma tämpä, et see võrokeelitse lõpujao asenda hoobisite mänguoppusega, et kõik taast kindlähe arvusaas ja ma loe juhendi, et üks kirakeelen, eesti keelen. Ja see on see moment, kus mängu tulebki see lõbu ja naer. Mäng selline. Tuleb minna lehele kliimaministeerium.ee/kontakt. Mängu eesmärk on võimalikult kiiresti ette lugeda kõik kliimaministeeriumi osakonnad ja ametid.
Iga keeleväratuse eest saab trahviks 6 sekundit, just nimelt 6, sest rohekommunism on üks satanismuse tööriistadest. Aga endal tuleb mängides siiski tuju hea hoida. Võidab seegel kulub vähim aeg nimekirja läbimiseks. Vahepeal ropendamine ja vandumine ma ei soovita, aga ma ei saa ka keelata. Ehk siis sellest mingit disklahviga karistust ei tule. Mäng algab nii, et võistleja ütleb tänan jumaliku juhatust, et mina selles asutuses ei tööta, seejärel läheb stopper käima. Kui oled oma aususe ja tões elamise pärast kõik sõbrad kaotanud, ära muretse, seda mängu saab ka üksi mängida, nii-öelda kogu aeg parandada oma tulemust. Põnevam versioon on nimetada mitte ainult ametit, vaid ka nendes ametites töötavate inimeste nimed. Ja minu idee seisneb selles, et me vihkame neid, vaid vaadatagi seda absurdin huumoriga. Kaua selline krempel kesta ei saa. Ja lihtsalt loeme neid nimesid ja siis vaatame, kui idiokraatiasse maamadega jõudnud oleme. Ja ma kohe ütlen ära, et ma ei jõua selle nimekirja lõpuni, et ma vähemalt näitan selle sellise rütmi ette, idee ette. Ja siis võite täitsa teada anda, kes on jõudnud lõpuni selle mängu mängida. Nii, tänan jumalikku juhatust, et mina selles asutuses ei tööta. Kliimaministeerium Kristen vabandust, mul läks juba sassi. Idee on selline, et on kaks versiooni. Lihtsam versioon on see, et ütled selle osakonna ja siis ametinimetuse ja keerulisem versioon on see, et ütled osakonna ametinimetuse ja inimese nime. Ma inimeste nimesid praegu ette lugema ei hakka. Nii. Alustan uuesti. Tänan jumaliku juhatust, et mina selles asutuses ei tööta. Kliimaministeerium, kliimaminister, ministri teadusnõunik, ministri nõunik, ministri nõunik, siseauditi osakond, juhataja, siseaudiitor, kantsleri, vastutusvaldkond, kantsler, juhtkonna assistent, ministri referent, personali osakond, juhataja, nõunik, strateegia ja innovatsiooni põhiüksus, strateegia ja innovatsiooni asekantsler, kriisijuhtimise infoturbe osakond, juhataja, nõunik, infoturbe juht, nõunik, kommunikatsiooni osakond, juhataja, rohereformi, kommunikatsiooni, nõunik, õigusosakond, juhataja, nõunik, finantsosakond, juhataja, välisvahendite, peaspetsialist, strateegia, analüüsi ja digiarengu osakond, juhataja, nõunik, üldosakond, elurikkuse ja keskkonnakaitse asekantsler, elurikkuse kaitseosakond, juhataja, nõunik, metsaosakond, juhataja, jahinduse nõunik, keskkonnakorralduse ja kiirguse osakond, juhataja, KMH digipöörde projektijuht, nõunik, energeetika ja maavarade põhiüksus, energeetika osakond, juhataja, nõunik, maavarade osakond, juhataja, ehitus, maavarade valdkonna juht, nõunik, välisõhu osakond, juhataja, peaspetsialist, nõunik, elukeskkonna ja ringmajanduse põhiüksus, elukeskkonna ja ringmajanduse asekantsler, ringmajanduse osakond, nõunik, ehitus ja elukeskkonna osakond, juhataja, ehitisregistri valdkonna juht, PIM, projektijuht, liikuvuse põhiüksus, liikuvuse asekantsler, lennundusosakond, juhataja, nõunik, ekspert, teede ja raudteosakond, juhataja, õigusnõunik, Rail Balticu koordinaator, Rail Balticu valdkonna juht, liikuvuse arengu investeeringute osakond, juhataja, ekspert, digitransporti valdkonna juht, merenduse ja veekeskkonna põhiüksus, merenduse ja veekeskkonna asekantsler, veeosakond, juhataja, nõunik, merendusosakond, juhataja, nõunik, rohereformi põhiüksus, rohereformi asekantsler, välissuhete osakond, juhataja, piirivette erisaadik, nõunik, kliimaosakond, juhataja, peaspetsialist, LifeSip Adaptest, kommunikatsioon, projektijuht, LifeSip Adaptest, taastuv energia ja rohetehnoloogiate nõunik, rohereformi osakond, juhataja, rohereformi teekaarte valdkonna juht, kohalike omavalitsuste nõunik. Lõppu jõudsin. Ma ei arvanud, et ma jõuan. Väga äge. Igatahes, kui ma seda uuesti mängin, siis ma teen nimedega koos, sest siin oli päris huvitavaid nimesid. Et saab natuke keerulisemalt ka teha. Ja mängima inimesed, sest hetkelest, mil me saame aru, et elu ongi üks mäng. Kõik möödub ja see päris elu on alati meiega ka peale füüsilise keha selles ilmast tegevuse lõppemist. See mäng läheb siis hoopis põnevamaks ja minu meeleoluka seltskonna mängu jätkuks ka vasta muusikapala. Head kuulamist!